Dekho to. Je tini khobor mani tamo khobor mani phaimani. Acha, Kalbari thaio. Acha. Ei khobor manma wngkha bole, tabuk kha bole whole India no chwng sai mano tongo digital jug. Ei digital jug ni bagwi tabuk je kunu somoi je rules tongo ba bibhinno rokom borokni complain ba suggestion sei sobgula digital ni bisingtwi, digital ni madhyome borok rokno ekta department ba doptor no je kunu prosason obono information rimano. Khe ei je ekta ain tongo, the Prohibition of Child Marriage Act 2006. O ain o khai tamo sa, kunu information ni madhyome phano wngthung, kebo je kunu je responsible citizen of India janogwi mano, othoba suo motu ba kunu information mankha, je kunu source mankha, hwnkhe je olpo boyosi je boyos kom chwla bwrwi jodi kaijak thangkha, hwnkhe o ain ni madhyome o biyano cancel khlainani obo, mane, wng mangla. Obo hai kaisa rules tongo. Khe obo hai chwng information miya horo manmani pore SDM sir ano executive magistrate hisabe ano banogwi deputy collector ang. Khe o hisabe manoi ano ri rikha daitto, kai chwng sate sate ei je Sidai police station, oboni chini SI bo tongo, tei baki tongo tei boni. Childline ni sab. Tei Childline ni bumung kha bole Debopriyo Sen. To chwng jotono ei je team as per rule je tongmani o act onusari chwng phaikha aro inquiry khlainani. Phai naiba thikno je information je chwng manmani thik kubui no bo. Information je oro chwla ni tei bwrwi ni chwng borok no bo nakha, borok ni statement bo nakha, tei guardian jara tongnai ba ebong jara obhibhabok, obhibhabika jara tongnai borok ni hoite bo chwng nakha je practically naimani thikno boyos kom, umor kom bwrwi ni, 16 bosor tei chwla ni khe 19 bosor. Khe ei jaga o bono kaijaknani bagwi permission rimaya. As per rule. Khe aboni bagwi chwng borok bai salai, bono saka abo cancel khlaina nangnai, khe borok bo raji wngkha, hwnkhe soikha, hwnkhe tabuk declaration ebong affidavit rok rinai borok, jate 21 bosor, tei bwrwi ni khe 18 bosor wngya khe borok jate kaiya. Khe chwng bo abo haino, thik ase, bongni abono soyoi, chwng ei je procedure je tongmani, oboni onusare, tabuk next tei bad baki chwng je affidavit ba declaration je twlangwi chwng je tei baki jeni departmental ba je process tongmani chwng obono khlai. O thaini bung, sir? Thai. Thai khe bo Hejamara. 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 Sani sinimung? Ani bung khe Bidyasagar Debbarma, Deputy Collector, SDM Office, Mohanpur. আমরা কি ইনফরমেশন পেয়েছি এখানে? আমরা খবর পাই যে একটা, মানে, এখানে চাইল্ড ম্যারেজ হচ্ছে। হ্যাঁ, অল্প বয়সে মেয়ের বিয়ে হচ্ছে। সেই অনুসারে আমরা ডিসিএম থেকে খবর পাই। সেই অনুযায়ী আমরা, মানে, আগরতলা চাইল্ড লাইনের পক্ষ থেকে আমি আসি আর কি। তো এখানে আসার পরে কি কি? আসার পর দেখলাম যে ঠিকই আছে, মেয়ের বয়স 16, ছেলের বয়স 19। তো ছেলের বার্থ সার্টিফিকেট আমরা দেখতে পেরেছি। তো মেয়েরটা এখনো দেখা বাকি আছে, দেখতে হবে। সবার কথাতে বোঝা গেল যে 16ই এটা। তো এখন এটা আমরা বন্ধ করার জন্য চাইল্ড লাইনের প্রসিডিউর অনুযায়ী আমরা যেটা করতে হয় সেটা করবো আর কি। স্যারের পরিচয়? আমার নাম দেবপ্রিয় সেন, team member, Agartala child line. Thank you.